Pancing sono. Ini apaan lu? Ah, apaan gua nongkrongin dari tadi kagak dapet juga. Dah, ya percuma bawa pancingan doang kagak dapet ikan. Tuh. Udah lengkap gua bawa. Mana? Buset. Mana? Lah mancing. Buset. Ah, Oh, udah tajam-tajam banget. mancing gangster apa gimana deh? Mancing keributan. Katanya kebanyak begal. Makanya kena gua tebas, liatin aja. Mau coba-coba sama anak Betawi. Oh, hajar. Eh, gua beri urusannya. Nah, Nggak ada yang takut-takutnya. lihat nih barang gua. Lah. Aduh, Betawi merem kayak anak melawan. perawan. Lah, Ini masuk masukin. hah? Ntar ada razia lagi. Gua yang ditangkap. Dan nah. Borong, borong, borong. Iya. Eh, asik banget masukin apaan? Puan ini nyangkut. Belum kena darah atau gimana? Belum minum darah dia. Kalau dia udah minum darah, dia nutup sendiri. Brrrk, gitu.